Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. Nih bang, kopinya. Kopi melulu, kali-kali susu ngapa? Ih, abang dibikinin salah, nggak dibikin salah. Awas, ayo mau masak. Ya udah sono masak biar enak. Assalamualaikum, Ceng. Waalaikumsalam. Ada apa Pak RT? Begini, gue mau kasih tahu lo sama warga semuanya. Dengan meninggalnya Pak Habibie, gue minta warga pada ngibarin bendera setengah tiang selama 3 hari. Oh, udah tuh udah gua kibarin. Lu udah? Udah. Lah, berarti lu bener-bener warga yang bagus lo. Ya Wah, tengok diri. Iya tuh bener. Ya. Hebat juga lu, Ceng. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, nih dari mana lo? Saya mau lapor Pak RT. Ya. Warga yang di sebelah sono udah saya bilangin semuanya. Oh, bagus ya kalau begitu. Tinggal si Aceng tuh belum masang bendera. Iya, tadi aja udah gue suruh. Oh gitu. Oh. Oh ya udah. Oh, si Juki kemana lagi dari pagi kagak nongol pisan. Ceng, gue pamit dulu ya, gue mau ngopi di warung. Ya Teh, gua lagi ngerek burung nih Teh. Ceng! Itu burungmu, Ceng! Iya nih lagi gua kerek pantai mau gua jemur. Alah bang, tuh burung lu. Eh, Romlah ini emang burung gua lagi gua jemur. Itu burungmu, Ceng! Oh, pantesan anyep-anyep. Aceng, Aceng. Ada Ceng, lu, Ceng. Lu bener-bener. Wey! Suwe lu Juki, ngagetin gua aja. Untung nih kopi gua nggak siram ke muka lu. Ngopi mulu lu. Lihat nih baju gua baru. Eh, Juki, Lu gak bagian PRT sono. Kagak, males gua, capek. Itu kan emang udah tugas lu. Kagak ngerti, katanya nyuruh doang. Ya, kalau Pak RT tahu, abis jualnya Pak RT. Kagak mungkin Pak RT marahin gua. Nggak mungkin berani sama Juki mah. Kagak mungkin berani. Gua pokoknya gua udah ogah-ogah gua mah. Tetap ogah gua mah. Apa lu kayak buak lu tau buak burungan lu. Udah dah. Ya, nggak bakalan. Oi, siap RT, terima kasih. Baju barunya. Katanya lu mecat gua. Enggak, canda. Tadi gua denger. Bohong Pak RT, bohong. Emang dari tadi ngomongin Pak RT terus dia. Terus Pak RT. Kita malah lu nih pecat duluan sama daripada dah. Enggak, candaan doang itu mah Pak RT. Biasa, candaan doang. Dasar emang hasil gue emang bener-bener kurang ajar banget sama RT-nya. Duduk RT, duduk, duduk. Duduk, maafin saya. Yaudah. Lu udah sekurang ajar lu. Pergi sana lu cari dah. Tadi kan candaan Pak RT. Lu si Jinggo, awas lu Jinggo. Suruh lu pergi. Siap Pak RT. Lu bilang ke warga suruh bilang juga Iya. dah. Siap. Kalau udah rapi baru boleh ngopi lu. Buset, si Juki. Rasain lu Juki. Awas lu. Emang enak lu dengan Pak RT. Awas lu Jinggo. Rasain lu. Si gua emang bener-bener emang. Pak RT, ini badan saya udah bau banget nih. Aye balik dulu ya, aye pengen buat mandi. Udah 1 minggu aye belum mandi nih Pak RT. Buset deh, pantesan dari tadi kayak bau bangke di mari. Bener-bener lu, Jinggo. Hah, Pak RT bisa aja. Udah ya Pak RT ya. Saya Iya balik dulu Pak RT ya. Iya. Salaman dulu Pak RT. Iya. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam, Jinggo. Pak, kopi Pak tuh, Pak. Iya, makasih ya, Pak. Mana nih si Jinggo? Gua kalau udah emosi, semua pada terbang. Waduh, Hansi P, ano. Wah, gua mending lewat sini aja dah mendingan. Woi, Jinggo! Awas lu, tunggu! Wah, Hansi P, ah. Gua nyenggol lari ah. Woi, Jinggo! Tunggu lu! Gua rasain nih. Sialan, Pak, gua kena. Gua kabur aja dah. Gua kabur aja dah. Bersihin saluran lah biar nggak mampet. Suwe lu Jinggo, lu bikin gua basah kuyup. Sorry Ceng. Gua siram lu. Sorry gua minta maaf Ceng. Gua minta maaf Ceng. Emang kurang ajar si Ceng, si Jinggo. Gua kita kejar. Ada. Jinggo, gua lu Jinggo. Tolongin saya, Pak RT. Pak RT, tolongin saya. Eh, lu pada ngapain sih? Oh, iya, Ini yang bikin gua nyebur nih. Rame-rame kayak anak kecil pada Orang gua lagi bersihin Tolongin got. saya, Pak RT, tolongin. Emang dia kurang ajar, Pak RT. Lah emang dia ngapa Jinggo? Lihat lu. Gua disenggol. Lihat muka sampai kuyup. Ya Allah, lu pada begini lu.